Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma laˇ shehˍ jaˇ leh, bon hkawˇ maˇ piˇ shiˍ laˇ piˇ. Maˇ piˇ yonˍ piˇ, yeˬ laˇ uiˍ laˇ piˇ-oˬ. Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, geh awˬ hk'aw lo la leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ le, teˇ geh liꞈ hkawˇ haˉ k'a leh chiˇ mvuh laˇ le. Liꞈ hpu shu ve chaw k'o chi a leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ saˍ laꞈ te lo, hpu suhˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ k'o, hpu shu gaˬ piˇ lo. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˇ awˬ g'aˇ uiˍ pa k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a lo, teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw hk'oˆ gaˇ htaˇ, suh uˉ tcuhˉ hk'oˆ meuˇ kuiˬ cawˬ yoˬ. Mvuhˇ cha hk'a maˇ chi jaˇ kaꞈ yaˇ piˇ, mvuhˇ yeˬ hk'a maˇ nehˆ kaꞈ yaˇ piˇ, hk'aw mvuhˇ lawˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh a le. Awˬ leh meuˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh a le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ po teˇ geh te veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw maˇ piˇ hto piˇ tuˬ loˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la lawˬ teˇ geh te veuˬ. Tuꞈ hkaˍ dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, suh ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ htawˇ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, suh la yonˍ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te veuˬ. Tuꞈ hkaˍ dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, suh ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Tuꞈ hkaˍ dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, suh ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ peuˬ hto maˍ piˇ k'oˆ ve k'awꞈ k'aˉ le. Awˬ yanˇ gaˬ paˇ neˇ la ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a le. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ geh awˬ hk'aw loꞈ la leh liꞈ hkawˇ aˉ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ k'aw htaꞈ yehˇ leh teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. Awˬ lawn k'o, liꞈ mehˆ kaꞈ hk'e tawˆ-a ve htaꞈ pa taw le, teˇ geh nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. taˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. Awˬ to nyi ma cawˬ a hk'a peu-eˬ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. K'awꞈ caˉ leh teꞈ loˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh le. Awˬ hk'oˆ lo k'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn g'a shiˍ laˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. A shu k'ai tuˬ le. Laˇ huˍ yaˇ hui ve co ha awˬ pon, Laˇ huˍ yaˇ maˇ te cawˇ leh a, awˬ yaꞈ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. G'uˇ caˇ hk'aˇ maˇ chi caˇ kaꞈ yaˇ piˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˇ maˇ nehˆ kaꞈ yaˇ piˇ, hk'aw mvuh lawˬ naˇ jaˇ leh hui jaˇ htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ nawˬ maˇ hpfuhˇ nyi-oˬ. Laˇ huˍ faˆ maˇ heˆ, Laˇ huˍ mawˬ maˇ heˆ, Laˇ huˍ tawꞈ yaˇ neˇ yaˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Liꞈ hpu shiˍ ve chaw k'o chi a leh, ha lehˬ bon hkawˇ sha laꞈ te loˬ. Hpu shiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ k'o, hpu shiˍ g'a piˇ loˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ pa k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a loˬ. Teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇ naw hk'oˆ gaˇ htaˇ, suh uˉ tcuhˉ hk'oˆ meuˇ kuiˬ cawˬ yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˇ maˇ chi caˇ kaꞈ yaˇ piˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˇ maˇ nehˆ kaꞈ yaˇ piˇ, hk'aw mvuh lawˬ naˇ jaˇ leh hui jaˇ htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ nawˬ maˇ hpfuhˇ nyi-oˬ. Laˇ huˍ faˆ maˇ heˆ, Laˇ huˍ mawˬ maˇ heˆ, Laˇ huˍ tawꞈ yaˇ neˇ yaˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Mvuhˇ cha hk'aˇ maˇ chi caˇ kaꞈ yaˇ piˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˇ maˇ nehˆ kaꞈ yaˇ piˇ, hk'aw mvuh lawˬ naˇ jaˇ leh hui jaˇ htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ nawˬ maˇ hpfuhˇ nyi-oˬ. Laˇ huˍ faˆ maˇ heˆ, Laˇ huˍ mawˬ maˇ heˆ, Laˇ huˍ tawꞈ yaˇ neˇ yaˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ veuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ geh awˬ hk'aw gaˬ la-oˬ ve k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve mawˆ k'aw htaꞈ cuˇ leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ haˉ leh venˇ bon hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh teˇ mvuh leh, k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve htaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Ha lehˬ venˇ bon hkawˇ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ po teˇ geh te veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, maˇ piˇ hto piˇ tuˬ loˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la lawˬ, teˇ geh te veuˬ. Duˬ hk'a dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, suh ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ chaw, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ jaˇ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, shiˍ la yonˍ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te veuˬ. Duˬ hk'a dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, suh ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Duˬ hk'a dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, suh ve co ha mehˆ k'ai chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ te yoˬ. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. teˇ hkui suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le. Ha lehˬ ha k'a yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh laˬ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'aˬ kaˬ lo k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ dawˇ maˇ pawˍ ve law k'o, caˇ laˇ ve maˇ bon yehˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ-oˬ, bon yehˬ nyi haꞈ shaˉ paˍ haꞈ shaˉ ma le loˍ ve pa taw, chi teˇ hkui ใบสมัคร hpehˇ ve yoˬ le. A shu leh dawˇ tawˆ leh awˬ bon yehˬ, caˇ laˇ ve maˇ bon yehˬ nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te ve htaꞈ te-a dawˇ leh dawˇ tawˆ leh nyi ma cawˬ law k'o, ใบสมัคร ca yuˬ la le. ใบสมัคร hpehˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ laˇ ve maˇ กรรมการ jeˬ daꞈ leh liꞈ hpu g'aw ve, liꞈ hpu piˇ laˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ g'aw peuˬ law k'o k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve laˇ le. Nawˬ hui te peuˬ ve k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ. Oˇ ve ngaˬ cheˇ nyi peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ hui a k'oˆ daꞈ ve hk'e le laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh maˇ g'a g'aw sheˍ ve chaw law k'o kaꞈ cawˬ le. Liꞈ hpu te ve g'aw tuˬ ve, nawˬ hui g'aw tuˬ ve te ve cawˬ, chi pa taw leh ca yuˬ laˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon mi leh maˇ na teˇ yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ bawˆ le 22 hk'awꞈ biˇ leh dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh gaˇ ve pa taw, suhˉ ve kaꞈ yawˇ taˇ laˇ taˍ ve le. Chi pa taw leh, a meuꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˆ awˬ pon le dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ haˍ chehˇ ve le. Ngaˬ hui hk'e le peꞈ peꞈ sha sha maˇ g'a te chehˇ ve, g'a hpaw toˇ chehˇ, g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui ceˇ hehˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shu shiˍ maˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw hk'awꞈ liˇ ha liˇ te chehˇ ve awˬ pon kaꞈ le, dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ piˇ sheˍ le. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ shiˍ yoˬ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ bon jaˇ le te leh k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ tuˬ ve yoˬ te leh hk'e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 241 teˇ geh k'a tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui bon kuˬ hkawˇ teˇ geh ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 17 kaˇ naˉ ehˉ 4, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 17 kaˇ naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te peuˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ tawˆ la piˇ lawˬ peuˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ biˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peuˬ cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hk'a peu-eˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve อาจารย์อธิคม Ponˬ hpehˇ ponˬ laꞈ hk'aw, teꞈ chiˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, kanˇ paˆ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ hpanˍ leh, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ sheˍ ce shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ suh ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˇ paˆ, nawˬ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve hawˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, 19 nyi, January ha pa 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ceˇ maiˍ meuˇ lonˉ hk'aw cawˬ ve Caˇ laˆ iˉ maˆ, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ geh nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˬ hawˉ paˍ te leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve shaˍ lonˉ awˬ yaw laˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve ha hpu kanˇ paˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh chehˇ leh sheh k'ai piˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ hawˉ lo kaˍ maˍ kaˍ te leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ paˍ htaꞈ ca htiˇ laˇ hpaˆ htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le, kaˍ maˍ kaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ geh cawˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ leh, nyi ma nuˇ nuˇ neh neh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ ve hk'aw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ leh shi leh cawˬ ve nawˬ ve kanˉ te paˍ kaˍ maˍ kaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'a mawˬ ve, g'a hpuˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, mehˆ hpfuhˇ naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ geh maˇ tawˆ la tuˬ, nawˬ ha hpu kanˇ paˆ yawˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve shaˍ lonˉ ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ taˍ leh kaˍ maˍ kaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh lawˬ kawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpiˇ sheˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ gaˇ sheˍ ve ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ bon mi leh awˬ nyi ma va na ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hkui tiˉ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi 22 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve lawˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. 22 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ la ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ piˇ leh, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh laˬ ve daꞈ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a leh, shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, nyi ma nuˇ nuˇ neh neh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ ve awˬ viˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yaꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve kanˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh lawˬ kawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi, aˉ nyi kaꞈ teˇ nyi, shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ nyi, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ Ceˇ haiˇ venˇ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve, meuˇ Hpiˇ laꞈ chehˇ ve, Australia chehˇ ve, Singapore chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ Htaiˇ miˬ ve ngaˬ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ moˍ le le kaꞈ leh, ngaˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ laˬ ve, Laˇ miˬ laˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ Ceˇ haiˇ lo teˇ hkui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh pawehˇ lonˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ geh cawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve kanˇ paˆ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ a shu yawˇ cawˬ yawˇ kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ puiˉ ve, k'awꞈ gu k'awꞈ pa puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ daꞈ ve kehˬ ve hpu kanˇ paˆ ngaˬ ve awˬ hoˉ naˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, aˉ nyi htaˇ hpaw pawehˇ te kuiˬ lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh, hpaw pawehˇ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve kaꞈ, yawˇ hui a yeˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ leh, g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ leh, hpaw pawehˇ te laˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, k'ehˉ lehˬ shi lehˬ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ tehꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve k'oˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, nawˬ gu laˇ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ Laˇ huˍ yaˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ moˍ chaw liˇ vaˇ liˇ te ve hk'aw, daꞈ kuiˬ jaˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hk'oˆ lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh nawˬ geh cawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ loˍ chehˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, hpehˇ aꞈ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ la tuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ, awˬ moˍ cawˬ ve, awˬ hoˉ cawˬ ve hk'e le, mvuhˇmiˬ maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ shuˍ shaꞈ piˇ chehˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ leh, daꞈ la ve yaꞈ k'aw nawˬ te puiˉ ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Haˆ haˆ vaˇ chaweh ve hk'aw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ mehˆ teˇ ceuˬ le chaw chehˇ taˍ ve, 30, 40 laˬ chehˇ taˍ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu kanˇ paˆ sheh k'ai piˇ leh mvuhˇmiˬ k'awꞈ pa g'a tuˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ nawˬ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve hawˉ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui caˇ laiˉ maˇ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ laˬ taˍ ve ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ lehˬ shi lehˬ cawˬ leh ha lehˬ puiˉ ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve hpu kanˇ paˆ sheh k'ai leh teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ pa puiˉ tuˬ, daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ tuˬ Awˬ pa nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve awˬ ceuˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ shiˍ nawˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hkawˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve Caˇ laˇ iˉ maˆ yaˇ nehˬ awˬ moˍ k'a chehˇ htaˇ, hkawˇ yehˬ k'a ve Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. k'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ lo, teˇ nyi po teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, daꞈ ve yehˬ k'a, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ hpu taˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa-oˬ, lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 269. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 269. Chi teˇ hkui liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma Diˉnaˆ. Yaꞈ shawˉ naꞈ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve, liꞈ hpu g'aw tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 25. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 25, kaˉ nehˉ 14 te leh 30 hk'a gaˬ yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 25, kaˉ nehˉ 14 te leh 30 htaꞈ teˇ geh g'aw k'ai shaˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ hui htaꞈ hpu chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve tawˇ pa haˉ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'ai-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ yawˇ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000 leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, hpu 5000 g'a ve teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ cawˬ haˉ k'ai leh ca kaˬ ve pa taw, awˬ yawˬ 5000 k'awꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu 2000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ, awˬ yawˬ 2000 k'awꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu 1000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hpu htaꞈ yuˬ leh miˬ k'oˍ ca duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ mawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, yawˇ yawˇ hui geh hpu caˇ laˇ shawˍ nyi ve yoˬ. Hpu 5000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ laˬ leh, awˬ yawˬ 5000 htehꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpu 5000 peꞈ taˉ laˇ ve nyi-oˆ, awˬ yawˬ 5000 htehꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e, nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu 2000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpu 2000 peꞈ taˉ laˇ ve nyi-oˆ, awˬ yawˬ 2000 htehꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ, i-oˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e, nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu 1000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ceˬ te haˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ te haˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ kuiˬ lo nawˬ g'euꞈ yuˬ leh, nawˬ maˇ hpeuˇ baˬ kuiˬ lo nawˬ shaw hpoˆ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ kawˆ ve pa taw, nawˬ ve hpu htaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Nyi-oˆ, nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Haiˬ ve leh bawˬ ve awˬ ceˬ, maˇ shiˍ kuiˬ lo ngaˬ g'euꞈ yuˬ leh, maˇ hpeuˇ baˬ kuiˬ lo ngaˬ shaw hpoˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve k'o, hpu chi ve htaꞈ yuˬ leh, hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ chiˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve hpu chi ve lehˬ leh awˬ yawˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, hpu 1000 htaꞈ yawˇ geh yuˬ hk'awꞈ leh, hk'e te leh, hpu 1000 htaꞈ yawˇ geh yuˬ hk'awꞈ leh, hpu 10000 cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ leh, yawˇ maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ lo baˬ keu-oˆ. Oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hui hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yoˬ laˇ yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon le. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, nyi ma heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ kanˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 25 chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ hpu piˇ taˍ ve hpu tehˬ taˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ yaw maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ e leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o, ka naˉ uiˍ ve 25 ka naˉ ehˉ 14 awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh k'awꞈ nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le, hk'aˬ htaˇ gaˬ la tuˬ le k'oˆ leh, na piˇ k'oˆ piˇ htaˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le k'oˆ ve, awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ ehˉ 14 te leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ lo mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, laꞈ k'awꞈ toˆ la ve chaw haˉ paˍ laˬ ve aꞈ law chehˇ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ, ngaˇ g'aˇ awˬ hk'e leh naˍ manˇ hk'a dehꞈ keu leh gu hehˇ ve, ngaˇ g'aˇ awˬ hk'e leh maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ ve le. Awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ naˍ manˇ keu leh gu hehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, caˇ leh tawˇ pa teˇ maˬ k'awꞈ te maˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ hpu piˇ teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ hk'aw, tawˇ pa haˉ te maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o kaꞈ shaˍ hteˇ, maˇ heˆ k'o kaꞈ chaw chi hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o paw liꞈ hk'e le kaꞈ le, yawˇ ve awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ kuˬ laˇ leh yawˇ hpu teh piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o kaꞈ paw liꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o kaꞈ chaw chi hpaˇ awˬ ceˬ htaꞈ kuˬ shehˍ hpaˇ chi ve chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ tehˆ maˍ piˇ gaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ te cawˇ ve kanˉ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ te cawˇ ve kanˉ yawˇ te peuˬ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ k'awꞈ e tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ e tuˬ ve yoˬ. Leh maˇ maw maw k'o yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ tehˆ maˍ piˇ chehˇ ve, yawˇ awˬ to awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ tawˆ la tuˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e te ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'awꞈ e sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ, nawˬ hui k'ai leh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ chi mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ kanˉ piˇ-a ve, tcuh piˇ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui kanˉ g'a ve chi awˬ hk'e leh, hpu g'a ve chi awˬ hk'e leh, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ piˇ, teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ piˇ, teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ piˇ ve hk'e le, hpu g'a ve chi awˬ hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ piˇ-a ve chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e tuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ laꞈ g'awˇ kanˉ chi htaꞈ g'a te tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ tcuh taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ shehˍ hpaˇ chi hpaˇ awˬ ceˬ htaꞈ shehˆ g'aˇ hpu piˇ-a ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te piˇ-a ve le, teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ piˇ, teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ piˇ leh teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ piˇ ve. Chi ve ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, awˬ shehˍ hpaˇ chi ve yawˇ ve awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ chi hpu g'a ve mehˬ. Teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ piˇ, teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ piˇ leh oˇ teˇ g'aˇ a nawˬ hk'e le maˇ peꞈ laˇ mehˬ k'oˆ leh, tehꞈ ve maˇ te. Oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh k'awꞈ hk'a k'awꞈ g'aw nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, keunˍ daꞈ ve hk'aˇ suh, yawˇ hui puiˉ ve cheuˬ ve hk'aˇ suh awˬ shehˍ hpaˇ chi nyi leh piˇ ve k'o, a chi hpaˇ chi ngaˇ htehꞈ ve awˬ vuiˬ yuˬ g'a tuˬ law. Hk'e law k'o, ngaˇ htehꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve, a chi hpaˇ chi nyiˇ htehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'a tuˬ law k'o, nyiˇ htehꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve, a chi hpaˇ chi, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui mawˬ hk'e le le, teˇ htehꞈ ceh kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a taˍ ve pa taw, teˇ htehꞈ piˇ ve maˇ piˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, piˇ-a ve k'o, chi pa taw k'oˆ gaˇ ve chi teˇ g'aˇ le le hpu g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ chi, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve le. Awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ le le hpu g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ le. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ vuiˬ g'a ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ g'a ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ, iˉ kaˆ tuˬ awˬ k'o hk'e leh, pehˇ-oˬ, bon yehˬ k'ai k'o k'ai, hpu taˇ keu cawˇ k'o keu-a, maˇ keu law k'o hk'e ceh te hpehˇ leh, hk'e te hk'e ceh te chehˇ baˬ leh hk'e te peuˬ-e k'oˆ ve chaw maˇ heˆ mehˍ le. Chi hk'e ceh te tuˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha yawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ leh, a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve ceh maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ mawˬ la tuˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve k'o, le nawˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ le le hpu g'a ve, awˬ ceˬ chi teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ le le hpu g'a ve le. G'a ve chi awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˇ htehꞈ g'a paˍ chi taˇ kaˬ k'awꞈ te leh awˬ yawˬ ngaˇ htehꞈ g'a ve, nyiˇ htehꞈ g'a paˍ chi kaꞈ taˇ kaˬ k'awꞈ te leh awˬ yawˬ nyiˇ htehꞈ k'awꞈ g'a k'awꞈ mehˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve htaꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh ngaˇ htehꞈ g'a paˍ oˬ, daꞈ jaˇ, cheuˬ jaˇ nawˬ mehˆ, ngaˇ htehꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve law tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ le. Nyiˇ htehꞈ g'a paˍ kaꞈ, oˇ, daꞈ a, hpehꞈ a law va nawˬ kaꞈ le awˬ yawˬ nyiˇ htehꞈ k'awꞈ g'a law kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le. Nawˬ nyiˇ htehꞈ tiˉ g'a ve leh hpehꞈ a law va nawˬ kaꞈ le daꞈ va. Chi hk'e maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ htehꞈ g'a paˍ, oˇ nawˬ ngaˇ htehꞈ k'awꞈ g'a awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve pa taw cheuˬ jaˇ daꞈ jaˇ chi hk'e maˇ k'oˆ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ 23 leh ka naˉ 21 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ g'a leh nyiˇ htehꞈ g'a paˍ chi hpawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e k'oˆ piˇ, daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Tawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ yehˇ ve k'o hk'a shuˍ yehˇ ve ngaˇ htehꞈ g'a paˍ kaꞈ nyiˇ htehꞈ g'a paˍ kaꞈ, chi hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi awˬ hk'e leh, nawˬ te g'a maˇ ve, ngaˬ te g'a i ve k'oˆ ve chi maˇ caˉ daꞈ law. Nawˬ te g'a maˇ ve, ngaˬ te g'a i ve k'oˆ ve chi maˇ caˉ daꞈ law. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ leh, hk'aˬ hk'e te chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e shu hk'e le cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'e le shu paˇ tawˇ ca yaweh kaꞈ shu a yiˇ te mehˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'e le maˇ cheuˬ leh, shu hk'e le hpu kaꞈ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'e le awˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui cawˬ nyi ma i chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ heˆ law. A mehꞈ maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ yawˬ g'a maˇ maˇ g'a maˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh law. Cawˇ caˇ leh awˬ vuiˬ g'a ve oˇ ve htaꞈ a yiˇ te ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh law ve le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve, htaiˇ hkawˇ yaw laˇ chehˇ ve chaw yawˇ tawˇ yaw chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, ความสัตย์ซื่อและทุ่มเท k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le htaiˇ hkawˇ k'awꞈ leh, ka tiꞈ yeˬ leh cawˇ caˇ ve, chi ve teˇ maˬ lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, nawˬ g'a maˇ maˇ g'a maˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ nyiˇ htehꞈ ceh g'a ve pa taw, nawˬ nyiˇ htehꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve kaꞈ, oˇ ngaˇ htehꞈ g'a leh ngaˇ htehꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve le hk'a shuˍ yoˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Oˇ hpaˇ k'o g'a maˇ jaˇ leh, oˇ hpaˇ lehˬ co ciˇ mvuh jaˇ kuiˬ teˇ hk'ehꞈ chi taˆ hk'e maˇ heˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. A lo oˇ hpaˇ ciˇ g'a maˇ jaˇ leh awˬ hk'e leh, oˇ hpaˇ ciˇ chi mvuh piˇ jaˇ, chi ve hpaˇ awˬ hk'e leh, oˇ ve nyiˇ htehꞈ g'a paˍ awˬ hk'e leh g'a i ve pa taw, chi ve awˬ hk'e leh ciˇ taˍ pehˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e mehˆ law. Daꞈ ve daꞈ ve k'oˆ leh nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ve yawˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to taˇ taˍ pehˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to nyi ma taˇ taˍ i, nyi ma taˇ i, nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nawˬ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve tehꞈ nawˬ shaˍ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ cawˇ caˇ te ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ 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 ve maˇ maˇ ve maˇ caˉ daꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, cheuˬ ve maˇ cheuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ ka tiꞈ yeˬ leh cawˇ caˇ law k'o, cheuˬ ve maˇ cheuˬ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Oˇ awˬ yawˬ hk'aˬ ma g'a ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Oˇ nawˬ mehˆ ngaˇ htehꞈ k'awꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve law le, oˇ cheuˬ jaˇ neˬ, nawˬ hk'e le maˇ cawˬ k'oˆ ve hto, a nyi htaˇ kaꞈ hk'e tehꞈ shiˍ k'o, a suhˉ htaˇ kaꞈ hk'e tehꞈ shiˍ k'o, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ hk'e tehꞈ shiˍ k'o, teˇ meunˍ piˇ aˉ cawˬ law yaˇ oˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi chi hk'e maˇ k'oˆ le. Nyiˇ htehꞈ piˇ a paˍ, 2000 piˇ a paˍ, 2000 piˇ a paˍ kaꞈ, oˇ nawˬ kaꞈ cheuˬ lo le. Ngaˬ meh nawˬ 2000 ceh maˇ piˇ a cawˬ law ma, 8000 piˇ a cawˬ law ma. Hk'e k'o 8000 k'awꞈ mehˍ heˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ ceˬ ca chi hk'e maˇ k'oˆ k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ, ngaˬ hui maˇ puiˉ ve cheuˬ ve hpehꞈ ve haꞈ, awˬ yanˇ g'a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ ka tiꞈ yeˬ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ caˇ leh te ve oˇ ve tiˉ maˬ haꞈ G'uiˬsha nyi ve le. G'a maˇ maˇ g'a maˇ ve G'uiˬsha maˇ nyi. Nyi ma taˇ i taˇ taˍ nehˬ le. Nyi ma taˇ i a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˇ taˍ nehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ vuiˬ piˇ a laˇ ve hk'aˇ suh te tuˬ ve loˍ ve teˇ pawˆ htaˇ, bon yaˇ taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, bon yaˇ taˇ kaˍ paˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, bon yaˇ awˬ taˇ kaˍ te maˇ hpehꞈ hk'e dawˇ ve le maˇ heˆ awˬ mehˍ laˇ. Taˇ kaˍ te ve k'o taˇ kaˍ te ve laꞈ shawˍ piˇ ve, taˇ kaˍ te leh awˬ hk'e leh g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'awꞈ te la tuˬ G'uiˬsha chi laꞈ shawˍ piˇ ve chi pa taw nyi ma taˇ i k'oˆ gaˇ ve, maˇ hpehꞈ law maˇ cawˇ law taˇ dawˇ k'oˆ gaˇ ve. Taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ, taˇ kaˍ paˍ bon yaˇ teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ to bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ jaˇ ce k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e leh awˬ maˇ cheuˬ tawˇ yaw e maˇ cheuˬ tawˇ yaw e maˇ hpehꞈ shu hk'e le, tawˇ ca yaw piˇ ca k'oˆ piˇ maˇ puiˉ naˇ shu aꞈ. Chi pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ kaꞈ ca maˍ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˍ tawˇ yaw maˇ puiˉ tawˇ yaw maˇ cheuˬ leh, nyi ma i ce k'o chi hpaˇ chaw. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te g'a ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ shu hk'e le ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ puiˉ, chaw awˬ yeˇ awˬ hiˉ nyi ma pa la tuˬ te maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ paˇ yawˇ awˬ paˇ awˬ keu hk'a chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o yawˇ jeˬ ve leh bon yehˬ k'ai ve ce k'o, bon yaˇ heˆ maˇ heˆ kaꞈ maˇ shiˍ yawˇ mawˬ k'o, bon yehˬ k'ai k'oˆ ve laꞈ k'oˆ leh jeˬ ve, shu maˇ k'ai gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, hk'aˬ naˉ naꞈ k'ai ve jeˬ ve le. Awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'e leh, shu shaꞈ caˇ na bawˬ jaˇ chi hpaˇ maˇ k'ai pehˇ-oˬ, hk'e te k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ leh k'ai ve, oˇ hk'e le te ve ce k'o chi hpaˇ ceuˬ le. Hk'e te leh yawˇ chi hk'e te leh awˬ chawˇ awˬ paˇ yawˇ hk'a mawˬ daꞈ ve aꞈ, bon yehˬ shiˍ k'ai ve teˇ maˇ, yawˇ bon hkawˇ maˍ maˇ puiˉ leh le. Hk'e te leh teˇ pawˆ htaˇ yawˇ shiˍ k'ai ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve teˇ haˉ bon maˍ ve hkawˇ aꞈ g'a kaˇ leh lawˇ kiˍ le, lawˇ kiˍ oˇ hpaˇ kaꞈ yawˇ taˇ kaˍ te leh mawˬ daꞈ ve naˉ awˬ chawˇ hk'e le. Oˇ teˇ haˉ yawˇ bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ shiˍ k'ai piˇ leh, lawˇ kiˍ taˇ kaˍ paˍ oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ bon hkawˇ g'a na leh, oˇ bon hkawˇ yawˇ ve nyi ma teˇ pawˆ teˇ heuˆ laˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yawˇ dawˇ cheˇ ve ceˇ. Ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ bon yaˇ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, hk'e te leh bon yaˇ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ bon hkawˇ ve a na leh, oˇ ve lawˇ kiˍ taˇ kaˍ paˍ oˇ ve hpaˇ chi kaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ chehˇ kuiˬ k'awꞈ k'awꞈ leh nyi ma pa leh Hkriꞈ yaˇ te la ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ te la leh awˬ leh meuˇ saˍ laꞈ bon kanˉ te paˍ hpehꞈ la ve k'o yawˇ hpaˇ. Yaꞈ nyi taˇ kaˍ paˍ chi hpaˇ yawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ te maˇ puiˉ, shu hk'e le bon kaꞈ maˍ maˇ puiˉ, liꞈ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te g'a ve yawˇ cawˇ caˇ leh te ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ mawˬ k'o bon yehˬ shiˍ k'ai ve, haˉ lawꞈ bon yehˬ k'ai k'oˆ ve maˇ k'ai maˇ hpehˇ jeˬ leh awˬ pui maˇ g'a maˇ hpehˇ te jeˬ leh bon yehˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ oˇ hk'e te leh, awˬ leh meuˇ bon hkawˇ ve g'a kaˇ leh yawˇ shiˍ k'ai piˇ ve chaw ve chi nyi ma k'awꞈ pa leh bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ oˇ ve bon hkawˇ maˍ paˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o, hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ haꞈ piˇ maˇ maˇ piˇ maˇ, nawˬ haꞈ cheuˬ maˇ cheuˬ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve mvuhˇ leh miˬ leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve chi, ngaˬ huiˉ ma te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ huiˉ ma k'oˆ piˇ jeˬ piˇ leh, bon hkawˇ kaˇ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ la g'a tuˬ ngaˬ huiˉ ma ka tiꞈ yeˬ leh te ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Cheuˬ ve maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ ngaˬ hk'e leh bon teˇ pawˆ maˍ k'o, ngaˬ hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'o, shu na g'a puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'o, shu maˇ na g'a puiˉ pa taw leh ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ gaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma tcuh laˇ ve teˇ g'aˇ le le hpu g'a ve mehˍ. Chaw shehˆ g'aˇ chi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ le le hpu g'a ve mehˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha kanˉ piˇ a laˇ ve mehˍ. Awˬ vuiˬ piˇ a laˇ ve mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ceh maˇ heˆ. Piˇ gaˇ ve ceh maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le piˇ a laˇ ve chi pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ vuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ leh cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ maˇ puiˉ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu htaꞈ te maˍ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ ve hk'e le le, chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ shu g'uˇ suhˉ caˇ peuˬ leh iˉ shiˍ leuˆ caˇ ve chaw, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi k'oˆ ve iˉ shiˍ chi teh paˍ chi nyi ve chi a shu kaꞈ chi hk'e tiˉ yoˬ k'oˆ ve, g'uˇ suhˉ laˬ paˍ k'oˆ ve daꞈ ve teˇ leuˆ yuˬ ve k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ awˬ ve nyi ma hk'aw chi hk'e cawˬ le g'uˇ suhˉ k'ai ve k'oˆ ve chaw maˇ daꞈ ve maˇ ca leuˆ mehˍ le. Peuˬ nyi leh dawˇ cawˇ jaˇ ve g'uˇ suhˉ leuˆ ve, nyi chi hk'e tiˉ k'ai ve lawˇ paˍ paˍ chi hpaˇ kaꞈ tu la leh caˇ peuˬ a tu la leh chaw mawˇ leh maˇ caˇ maˇ leh shu g'uˇ suhˉ laˬ ve, hk'aˬ hk'e te maˇ te iˉ shiˍ shu kehˉ daꞈ ve leuˆ caˇ tuˬ yoˬ dawˇ leh hk'a nyi ve ceˇ. Leuˆ k'ai leuˆ laˬ leh oˇ shu aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve, oˇ ve teˇ shiˍ yuˬ caˇ laˇ ve k'o lawˇ paˍ paˍ oˇ ve hpaˇ, oˇ chi iˉ shiˍ chi teh paˍ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ ce k'o, a htoꞈ ma te chi hk'e te ve leh chaw, shu g'uˇ suhˉ kaꞈ yawˇ a hkaw a g'a ve a daꞈ ve yawˇ leuˆ caˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ nyi maˇ daꞈ daꞈ ve leuˆ caˇ ve dawˇ leh, awˬ leh meuˇ pawehˇ hpehˇ la leh peuˬ la leh lawˇ paˍ paˍ oˇ ve ca na nyi naw maˇ te leh chi hk'e te ve le. Shu te ve hk'e le nawˬ maˇ te a maˇ te, nawˬ chi hk'e te ve le. Daꞈ ve nawˬ leuˆ caˇ cawˇ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ pa te maˇ daꞈ daꞈ ve g'uˇ suhˉ leuˆ caˇ le. Ngaˬ awˬ bon yaˇ ce. Ngaˬ awˬ bon yaˇ. Chi pa taw ngaˬ bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ g'uˇ suhˉ caˇ peuˬ leh, ngaˬ g'uˇ suhˉ daꞈ jaˇ ve a leuˆ caˇ ve k'o, shu hk'awꞈ nawˉ caˇ leh a paˍ chi maˇ daꞈ daꞈ ve g'a caˇ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Hk'awꞈ nawˉ caˇ leh paˍ chaw daꞈ ve a g'a caˇ tcuh gaˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ g'uˇ suhˉ a hkaw-anˬ g'a ve chaw maˇ daꞈ ve teˇ shiˍ ngaˬ g'uˇ suhˉ leuˆ caˇ ve tehꞈ, yaˇ nehˬ paˍ oˇ ve chiˇ caˍ paw hpaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ hpaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'o, k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui maˇ mawꞈ k'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ puiˉ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ puiˉ maˇ k'oˆ puiˉ leh, k'oˆ puiˉ g'a tuˬ ve cawˇ caˇ leh chi hk'e oˇ hk'e maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw shu nyi leh shu haꞈ peu daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu haꞈ peu daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh maˇ jehˇ mehˍ laˇ. 24 naˍ riˍ kanˉ te chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi 24 naˍ riˍ kanˉ te chehˇ ve hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ beˬ ve leh jeˬ ve leh awˬ hk'e leh yawˇ geh teˇ geh k'ai tuˬ ve yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi nyi nyi bon yaˇ maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. A ma te chi hk'e k'oˆ ve le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ shinˉ nyi k'o bon maˇ lawˬ-oˬ, hk'aˬ guiˇ gaˇ k'o chaw guiˇ toˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh neˇ haiˬ ve kanˉ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo tawˆ la tuˬ mawˬ la tuˬ maˇ te. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, yaꞈ daꞈ tcuhˉ daꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aiˉ daꞈ ve, le maˇ cawˇ daꞈ ve, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh neˇ haiˬ ve kanˉ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te hpaˇ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ cawˇ daꞈ tuˬ te ve chaw neˇ ve kanˉ k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh neˇ chaw chi hk'e g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te laˇ chehˇ ve, oˇ lawˇ kiˍ yaˇ neˇ hk'e ceh ceh maˇ jeˬ, neˇ hk'e ceh ceh kanˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ geh neˇ kanˉ te jaˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le g'aˇ hteꞈ g'a leh te paˆ piˇ a law k'o nyi, Hkriꞈ yaˇ neˇ chi hk'e ceh k'ai ve k'oˆ leh, chi hk'e te pehˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ te tuˬ ve neˇ chi g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ leh cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve te hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu g'a mawˬ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a tuˬ, shu g'a mawˬ leh shu ve nyi ma pa la tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ le? Ka tiꞈ yeˬ chehˇ-oˬ laˇ? Shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ maˍ piˇ yaw le? Maˇ k'oˆ puiˉ leh, maˇ k'oˆ haˆ leh, ngaˬ huiˉ maˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu nyi leh, awˬ chi Hkriꞈ yaˇ law vaˬ k'oˆ leh mawˬ tuˬ ve, ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e ceh te-oˬ le? Kaˇ ca g'aꞈ toˇ law k'o hk'e leh, kaˇ ca chi toˇ kaˇ ca g'aꞈ toˇ k'o hk'e leh k'oˆ piˇ ve, oˇ ceˬ chi k'o bon yaˇ kaˇ law vaˬ k'oˆ piˇ ve. A ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le. Hk'awꞈ nawˉ pawˆ ngaˬ mehˆ nyi ehˉ haˍ nehˇ a le. Ngaˬ mehˆ nyi ehˉ haˍ nehˇ a ve oˇ hk'e te law k'o, oˇ chi Hkriꞈ yaˇ law vaˬ, bon yaˇ law vaˬ k'o, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw k'oˆ maˇ haˆ k'oˆ tawˆ maˇ g'a law k'o kaꞈ, kaˇ oˇ hk'e nehˇ ve, kaˇ oˇ hk'e k'awꞈ nehˇ leh, oˇ hk'e nehˇ ve kaˇ g'aꞈ ve chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e maˇ nehˇ paˍ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ k'o, shu kaꞈ shu le g'aꞈ keu k'ai ve le. Oˇ ve kaˇ ca k'awꞈ g'aꞈ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma sha sha kaˇ g'aꞈ ve k'o, awˬ ha nehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ ve oˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh hk'e, ngaˬ mehˆ nyi ehˉ haˍ nehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ k'awꞈ g'aꞈ ve k'oˆ ve chaw, oˇ shu nyi ma maˇ sha shu ceˇ kaꞈ maˇ leh, a ma teˇ kaˇ chi teˇ kaˇ chi hk'e ceh ceh te g'aꞈ ve le k'o, nyi nyi k'o, Yeˍsuˆ oˇ ve ngaˬ mehˆ nyi ehˉ awˬ ha nehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ ceˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ k'oˆ puiˉ law k'o kaꞈ ngaˬ hui te ve le. Ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui chehˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ shu nyi leh, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ, ka tiꞈ yeˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ngaˇ htehꞈ g'a paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˇ hinˉ awˬ k'awꞈ yawˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh awˬ hk'e leh chaw teˇ pawˆ ve 10 g'aˇ 20 g'aˇ laˇ mehˆ g'aꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ la venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ tiˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˇ hinˉ g'a paˍ chaw ngaˇ hinˉ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ k'oˆ maˍ piˇ, shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ la, G'uiˬsha maˇ shiˍ la kaꞈ, a yeˉ uiˍ ve chaw awˬ yawˬ ngaˇ hinˉ k'awꞈ g'a tuˬ ve, awˬ meh ngaˇ hinˉ k'awꞈ g'a tuˬ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi kaꞈ, peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve loˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh yoˬ, ngaˬ hk'e leh nyi Hkriꞈ yaˇ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ leh k'oˆ leh chi hk'e ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw uiˍ la tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ la tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ biˇ la tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha chi chi hk'e te dawˇ law ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw. Chi pa taw leh, ngaˇ hinˉ g'a ve chaw awˬ yawˬ ngaˇ hinˉ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui co hpawˇ hpawˇ uiˍ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh iˉ kaˆ tuˬ leh yaꞈ piˇ liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw le. Shu g'aw ve ceh ca na, shu k'oˆ ve ceh ca na yoˬ. Oˇ chi beuꞈ k'o naˬ maˇ peuˬ. Oˇ mvuhˇ htuˉ hk'aw suh kaꞈ le, Facebook hk'aw suh kaꞈ k'oˆ htoˇ bon maˍ keu k'o, bon hkawˇ teˇ tiˉ k'o, bon hkawˇ na ve naˍ paw kaꞈ paw, naˍ paw kaꞈ paw tsuhˇ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ te tawˆ la ve chaw bon hkawˇ hk'e le maˇ hpehꞈ. A lo bon hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve cawˬ ehˉ te k'oˆ to mawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cehˇ kaꞈ maˇ pa k'oˆ ve daꞈ law k'o pa cawˇ ve a laˇ. Chaw haˉ paˍ le, chaw haˉ paˍ k'oˆ ve chaw, yaˇ miˇ haˉ daꞈ la k'o, a lo yaˇ miˇ haˉ co teˇ g'aˇ daꞈ tcaꞈ k'oˆ law k'o, nehˉ kaꞈ chaw haˉ hpehꞈ ve hk'e le, g'a gaˇ ve le, naꞈ uˉ te gaˇ ve, ngaˬ lehˬ maˇ la le, dawˇ cawˇ caꞈ k'o naꞈ uˉ ca te piˇ gaˇ jaˇ le hk'e ve awˬ lawn k'o yawˇ daꞈ ve tehꞈ nehˉ shiˍ law. A laˇ, ngaˬ yaˇ miˇ ma hk'e ve, hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ teˇ g'aˇ kanˉ chaw ca te peuˬ, chaw hkawˇ na peuˬ naꞈ mvuhˇ naꞈ te maˇ te, nyi ma maˇ maˇ le maˇ heˆ maˇ mawˬ maˇ g'awˇ jaˇ law k'o, yaˇ miˇ ma kaꞈ nyi ma hk'aw, ngaˬ naꞈ uˉ ciˉ ca te la cawˇ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ te tcuh gaˇ caꞈ chi hk'e le k'o, yaˇ miˇ ma kaꞈ chi hk'e dawˇ ve k'o law k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve yawˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve leh ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, co ha hpawˇ lo uiˍ la leh daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve chi hk'e leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la g'a tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyiˇ shiˍ nawꞈ le, chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Nawˬ haꞈ shu nyi ma luˬ tuˬ te laˇ htaˇ nawˬ yeunˇ hkanˍ g'aˇ le. Nawˬ haꞈ nyi ma luˬ tuˬ te laˇ htaˇ yeunˇ hkanˍ g'aˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh, htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh awˬ bon te piˇ leh luˬ ve sheˆ ve k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ k'aˍ ve a mawˬ leh g'awˬ tawˆ piˇ leh, oˉ k'oˍ a suhˆ htehˇ k'o teˇ hk'e, suhˆ htehˇ k'o teˇ hk'e k'awꞈ keu la leh meuˇ kaˆ k'awꞈ caꞈ keu la ve k'o, yawˇ a g'awˬ tawˆ piˇ leh, oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw leh, taˍ g'uiˬ laˇ cawˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ nawˬ g'awˬ tawˆ piˇ paˍ, iˉ kaˆ hk'aw g'awˬ tawˆ piˇ a ve chaw teˇ g'aˇ chaw, iˉ kaˆ hk'aw tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ chaw, suhˆ tcuhˉ k'o k'awꞈ yaw nawˬ oˉ k'oˍ a k'awꞈ keu la leh meuˇ iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ caꞈ keu la ve, daꞈ ve te piˇ a dawˇ leh hk'e leh luˬ ve sheˆ ve a g'a ve k'o, oˇ hk'e oˇ hk'e dawˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o oˇ hk'e te laˇ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ hk'e hpehꞈ ve le k'o htoˇ a ma te leh chi hk'e k'ai ve leh, taˇ chaˇ shiˍ hk'e awˬ laˬ ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve ce kaˇ laˇ le. Yawˇ awˬ to naˬ leh hpiˇ k'ai ve, awˬ to naˬ leh hpiˇ k'ai leh chaw kaˬ lo kaˬ lo kaˬ lo a k'ai maˇ puiˉ ve laꞈ naw teˇ naw-e ceh naˇ naˇ te g'a ve ce. Laꞈ naw teˇ naw-e ceh naˇ naˇ te g'a ve k'oꞈ-e hk'oˆ ceh zaꞈ ve. Laꞈ naw teˇ naw ceh naˇ naˇ te g'a ve yawˇ k'oˆ ve, A, G'uiˬsha nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e ceh ceh ciˍ yaˍ laˇ ve le. Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma ngaˬ chi hk'e ceh te tuˬ laˇ ve le k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw luˇ shaˆ mvuhˇmiˬ maꞈ g'aˇ hteꞈ te leh luˇ shaˆ mvuhˇmiˬ hkawˇ miˇ g'aˇ hteꞈ hehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon yaˇ shiˉ yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ fawˆ mehˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ maˇ hpehꞈ le. Liꞈ hpu awˬ lawn k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, yaˇ miˇ ma chi ve chi a ma hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a pa taw, zaꞈ leh laꞈ sheh ceh naˇ naˇ te g'a ve pa taw leh, oˇ beˬ liˇ kehˬ heh ve hk'e ve, oˇ awˬ shu oˇ ve bon maˍ paˍ lonˉ cheuˬ jaˇ ve G'uiˬsha yehˇ ve chaw liꞈ bvuhꞈ ve hk'e ve, liꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ ve ce maw yawˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chaw ve liꞈ le. Laꞈ naw ceh naˇ naˇ te leh, liꞈ oˇ ve g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ ve naˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ, oˇ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pleh ve le. Yawˇ ve yawˇ mvuhˇmiˬ, yawˇ mvuhˇmiˬ, yawˇ chaw ceuˬ hkawˇ k'awꞈ te. Oˇ hk'e te leh liꞈ oˇ ve tawˆ ve, oˇ hkawˇ miˇ neˇ g'aꞈ cehˬ g'aꞈ chaˍ ve hk'aˬ hk'e tawˆ la ve liꞈ chi yuˬ maˇ g'a ce k'o, meuˇ a leh te chehˇ ve maw mawˬ le. Hk'e k'o chi ma awˬ hk'e leh te paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh naˇ naˇ kaꞈ te a puiˉ laꞈ naw ceh naˇ naˇ te chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh maꞈ yaˇ kaꞈ chi ve awˬ hk'e leh chi hk'e te tawˆ la ve ca yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ponˬ ve ce k'o yaˇ miˇ ma oˇ ve hk'e yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve liꞈ oˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'e leh, yawˇ chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ teˇ nyiˇ mvuhˇmiˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ cawˬ la nyi ma pa la bon coˇ caˇ lawˬ leh luˇ sha uˉ peunˍ ve hawˉ ponˬ g'a ve k'o, teˇ hpawˇ dawˇ a nyi k'o hk'e leh, oˇ G'uiˬsha chi ngaˬ chi taw taw ciˍ yaˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'e ce yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te peu-eˬ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi laꞈ naw teˇ naw-e naˇ naˇ te g'a kaꞈ teˇ naw-e kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, chaw chi ma ma ve bon g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la ve, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la leh shu G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mawˬ tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma co ha hpawˇ lo uiˍ la leh maˇ uiˍ la leh pawˆ leh yaꞈ k'o yaˇ yehˉ hk'e le yoˬ. Dawꞈ a maˇ hpehꞈ, htawˇ a maˇ hpehꞈ, k'oˆ a maˇ hpehꞈ le. K'oˆ gaˬ dawꞈ a k'o hk'e leh poˬ htoˇ teˇ hk'e teˇ chi cuˇ k'awꞈ g'a hk'awꞈ laˇ ve, k'oˆ a dawꞈ a k'o hk'e leh poˬ htoˇ nyi a taꞈ k'oˆ leh maˇ jaˇ maˇ hkui k'awꞈ te hk'awꞈ ve chi hk'e te chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo maˇ uiˍ maˇ maw la sheˍ ve, co ha hpawˇ lo yaˇ yehˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ ve, G'uiˬsha haꞈ leh yonˍ leh co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ ve k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ te ve, oˇ htoˇ shu paˇ awˬ shu geh awˬ k'ai k'awꞈ k'ai cheuˬ jaˇ ve te ve liꞈ hpu k'o bon hkawˇ maˍ g'a ve, bon lawˬ g'a ve te ve, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a law k'o, shu geh kaꞈ hk'awꞈ maˇ g'a, shu geh kaꞈ k'ai maˇ g'a le. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, hk'e maˇ taˍ g'uiˬ piˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chi co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve maˇ heˆ, co ha hpawˇ yaˇ yehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi 5000 g'a ve, 2000 g'a ve, ka tiꞈ yeˬ leh awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma co ha hpawˇ lo suh ve chi htaꞈ k'awꞈ teꞈ la tcuh laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha chi uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi kaꞈ awˬ yawˬ g'a ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve co ha hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e ceh na g'a-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a ve hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e ceh a shaꞈ teꞈ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu k'oˆ laˇ k'o, oˇ ca k'oˆ daꞈ maˇ g'a mehˍ le. Cuˇ g'uiˬ pehˇ te leh poˬ hk'oˆ ngaˬ hui kehˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ shiˍ sheˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'e yawˇ Liꞈ hpu shaˍ ve k'oˆ ve a maˇ keunˍ k'o, le yawˇ k'awꞈ te chehˇ ve k'o Liꞈ hpu shaˍ ve a maˇ keunˍ k'o, chi pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Liꞈ hpu chi yawˇ awˬ pon cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ maˇ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ maˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu shaˍ laˇ k'o shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa law k'o maˇ pa. Chi ve chi yawˇ shiˍ ve chi yawˇ awˬ pon cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi pa taw leh awˬ yawˬ g'a ve, ngaˬ hiˉ g'a paˍ ngaˬ hiˉ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ awˬ suhˉ ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ co ha hpawˇ lo ve a shaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ chi hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui maˇ co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'a cawˇ caˇ leh ka tiꞈ yeˬ leh te ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ hui ve yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ le le nawˬ haꞈ ve tiˉ maˇ heˆ le. Nawˬ maˇ haꞈ ve kaꞈ, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ te laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ haꞈ laˇ. Nawˬ haꞈ ve k'o law k'o nawˬ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ pa taw, teˇ yehˬ hk'aw chaw tiˉ hpehꞈ pa taw leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw teˇ geh chehˇ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ hkiˉ ve, yawˇ ve co ha hkiˉ ve, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh yawˇ a chi hk'e shawˍ baˬ piˇ hk'e taˍ pehˆ piˇ law k'o hk'e leh, yawˇ peˇ tawˆ e leh awˬ hk'e leh maˇ heˆ maˇ mawˬ ca te leh ca luˬ ca sheˉ suh law k'o ha k'aˇ ha co ha sheˉ la. Chi pa taw leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ leh ngaˬ awˬ yawˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ ve teˇ hkawˇ a ciˉ uiˍ jaˇ ve le tehꞈ shu na piˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ ve awˬ hk'aw a yiˇ uiˍ jaˇ ve nyiˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nawˬ ve G'uiˬsha haꞈ, nawˬ to haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ k'o, chi ve nyiˇ maˬ ceh yuˬ teh ve. Chi pa taw leh nawˬ to haꞈ ve hk'e nawˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve laˇ. Haꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shiˍ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, piˇ a k'o hk'e leh, k'oˆ a ve hk'e le maˇ ca yehˇ tuˬ ve kaꞈ nawˬ shiˍ ve k'o, hpu le nawˬ ve yaˇ nawˬ geh hpu lawˬ laˇ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ haꞈ ve a pa taw leh piˇ ve k'o, haꞈ ve a pa taw leh piˇ ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'e le maˇ te laˇ ve shaˍ ve kaꞈ, haꞈ ve a pa taw leh, ngaˬ hui maˇ ve awˬ hpawˇ, ngaˬ hui maˇ ve awˬ miˇ ma chi ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'o, haꞈ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ chi, ngaˬ hui awˬ to haꞈ ve hk'e awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ tuˬ chi awˬ yawˬ g'a ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh te chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ to co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ te chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ a shiˍ la tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ laˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ kuˬ leh, yawˇ hpu tehˉ ve awˬ lawn nyi ve k'o, kanˉ hto ve le. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve chi tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ mehˍ. K'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ, awˬ ceuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ k'oˆ ve hk'e le law k'o le, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ mehˆ g'uˇ suhˍ htehꞈ oˉ to te leh kanˉ g'a hto tuˬ ve k'o, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ le maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ te tcuh laˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e te-o hk'e te-o k'oˆ leh, kanˉ g'a hto tuˬ ve k'o, nawˬ haꞈ G'uiˬsha ngaˇ hiˉ piˇ laˇ ve, nawˬ haꞈ G'uiˬsha nyiˇ hiˉ piˇ laˇ ve, nawˬ haꞈ G'uiˬsha teˇ hiˉ piˇ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ ka tiꞈ hk'aˬ hk'e yeˬ chehˇ le. Nawˬ ve co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ caˇ chehˇ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ yawˬ g'a ve hk'e nawˬ hk'aˬ ma haꞈ chehˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ ma chi ma g'a ve htaꞈ maˇ nyi mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ka tiꞈ yeˬ leh, yawˇ tcuh laˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh te ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Awˬ shiˍ awˬ nu hk'aˬ ma tawˆ la ve le k'oˆ chehˇ ve chi G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ hk'aˬ hk'e ceh yeˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ oˇ ve hk'aˬ hk'e ceh cawˇ caˇ te chehˇ-oˬ le k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ shuˍ le G'uiˬsha chaw. Miˬguiˬ chaw yaˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ บริษัท tehꞈ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e leh oˇ hpu te hiˉ piˇ ve aꞈ, ngaˬ hiˉ k'awꞈ ca g'a law k'o, oˇ hpaˇ k'awꞈ cheuˬ jaˇ, hpu caꞈ ka kaꞈ yuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ law k'o, nawˬ บริษัท awˬ pon cawˇ caˇ te leh, G'uiˬsha suh la ngaw te chehˇ ve, ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi teꞈ chehˇ kaꞈ teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a law k'o leh g'aꞈ tawˆ ve. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi chi hk'e le ve, kanˉ aꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve aꞈ nyi ve. G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ maˇ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ a shaꞈ teꞈ ve cawˇ caˇ chehˇ ve G'uiˬsha mawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ huiˉ maˬ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ ve hk'e, ponˬ laˬ ve awˬ nyi hawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpoꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, nawˬ piˇ laˇ ve kanˉ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a htaˇ hk'a gaˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ponˬ laˇ ve laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ dawˇ sha la tuˬ, k'awꞈ dawˇ pawnˍ la tuˬ awˬ pon loˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ. Nawˬ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kuiˬ daꞈ ve hk'e nawˬ awˬ bon shiˉ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ piˇ g'a ve, nawˬ piˇ teh, nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ htaꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a maˍ liꞈ naˍ baꞈ 270, hpehˇ ve k'a maˍ liꞈ naˍ baꞈ 270, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehˇ ve bon naꞈ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ. G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.